السلام عليكم يا شباب. هنكمل الريفيجن بارت 2 بالنسبه للفانكشن لطلبه او ليفل. فكان السؤال اللي بدأنا وقفنا عنده، انا شرحنا كل ده في البارت 1، كل ده بارت 1، وكان حضرتك كل الاسئله ومعنا الهنتس اللي فهمناه والكلام ده. الريفيجن ده اخترنا امتحانات من اكس 2021 اول فاريانت. ده حضرتك السيريز اللي بعملها على ايزي ماس، ازاي تفكر بسهوله وازاي تفهم الاجزاء اللي انت محتاجها وتفكر فيها ازاي بطريقه. طب نكمل second part question number 9 May June 2020 variant 2. ده بدايه ادي النمبر 9، وفي حضرتك ادي البارت نمبر سي اللي هو فيه جراف. انا محتاج بس اشتغل ده، فقلنا نجيب الاكزامبل كله مره واحده عشان برضه نعمل ريفيجن على بقيه الايه. نمبر 1 نمبر A part 1 write x bar 2 and form them completing square by completing with x bar 2 plus 8x minus 9 is equals root x and half coefficient x bar 2 without x to 4 bar 2 minus 9 and minus 4 bar 2 equals x plus 4 all power 2 minus 25. ده first part. Number 2 from part A, I solve the equation x bar 2 is x bar 2 plus 8 x minus 9 equals 0. طب انا جاهزه عندي اهو، اللي هي عباره عن equal x plus 4 all power 2 minus 25 معناها solve equation equal 0. اعمل switch and to find x. switch كده حضرتك يبقى x plus 4 all power 2 equal 25. root to both side mean معلش كمان هنا root to both side equals x plus 4 positive root positive negative 5 x bar 2 plus 4 positive negative 5. دايما تعمل لما يكون في equation او هي positive negative root، مرة x plus 4 equals 5 or x plus 4 equal negative 5. And then switch x equals 5 minus 1, x equals 5 minus 1 minus 4, sorry, equals 1. And negative 5, negative 4 plus negative 5 equal negative 9. كده أنا باستخدمت number 1 على طول، ممكن أقولها مرة تاني بسرعة كده. أنا x bar 2 plus 8x minus 4 equal x plus 4 all power 2 minus 25. طب حضرتك بقى إيه بقى؟ قال لي أنا بتعامل ده complete square، بعمل switch للنمبر بحيث تبقى negative 25 switch تبقى positive 25. هنا محتاج أنا في روت، أنا محتاج الإكس اللي قدامي. تعمل إيه؟ قال لك square root to both sides. بعمل square to both sides. عملت square to both sides x plus 4 all sorry plus 4 equal positive negative 5. ما تنساش positive negative 5. يبقى مرة increase 5 positive 5 sorry، ومرة من negative 5. يبقى x plus 4 equal positive 5 و x plus 4 equal negative 5. And find x which 4 5 minus 4 equal 1 and x minus sorry negative 4 negative 5 equal negative. ده part 2 easy. في part 3 أو point C going to be sorry. طيب انت حضرتك قبل ما نشتغل في ده كنا نحل بقى equation اصلا باي فورمولا اللي هي x equals negative b positive negative b باور 2 4ac over 2a، صح كده؟ ده كنا نحل بيها equation. طيب ايه معنى الكلام ده؟ بيقول لي بقى لو انت عملت solution للايكويشن ده في عندي 2 solution اهو. طيب اللي هي حضرتك مره قلنا لك negative b positive b باور 2 minus 4 c root over 2a، مرة نيجاتيف يعني ما تبقى نيجاتيف x equal نيجاتيف b positive b باور 2 4ac over 2a
or b negative b باور 2 4 AC over 2. ده معنى solve equation. طيب هو بيجيب لي السوليوشن بتاعها بالطريقه دي. بيقول لي find A و B. على find A و B يعني معناها محتاج اعمل equation او two equation. find B C فين B C؟ ادي الجزء اللي عندي فيه ال B باور 2 وادي ال A وادي ال C. طيب يبقى معنى كده حضرتك ان على طول اوتوماتيك كده ان B باور 2 minus 4AC equal root 61. كده معنى كده. طب remove يبقى B باور 2 minus 4AC equal 61 دي نمبر 1. طيب طب وايه تاني؟ قال لي لا لما عندي نيجاتيف B ونيجاتيف B وعندي النمبر اهو نيجاتيف 7 يبقى البي نيجاتيف بي ايكوال نيجاتيف حضرتك 7 يبقى البي ايكوال 7. دي بالراحه كده. ده معنى اللي هو بروبابل او سوري الفورمولا. معنى الفورمولا تاني ان حضرتك نيجاتيف اكس بلس 1 بلس 60 روت 61 اوفر 2 نيجاتيف 7 نيجاتيف روت 61 اوفر 2 معناها ادي الاوريجينال فورمولا. فمعناها اكس ايكوال نيجاتيف بي بوزيتيف راديكال اوفر 2a نيجاتيف بي بوزيتيف راديكال اوفر 2a. طب انا كده معناها 61 ده ايكوال روت بي باور 2 ماينس 4ac اهو. ومعنى كده كلام تاني ان عندي نيجاتيف بي هي نفسها نيجاتيف 7. نيجاتيف بي ايكوال 7 يبقى البي ايكوال 7. طب جميل. طب ايه تاني بقى؟ انا محتاج السي. طيب انت بقى الايكويشن عندي اصلا بي باور 2 ماينس 4 اي سي. طب ايه رايك نعمل سبستيتيوت بالبي ونشوف ايه الموضوع. هنا 7 باور 2 ماينس 4 اي سي 4 اي سي ايكوال 61. 4 اي سي ايكوال 61. طب الكوفيشنت هنا بتاع الاي كام؟ اي كده معناها 1. ما هو ما كتبش الاي. لو كتب الاي يبقى بقى النون بقى عندي، لكن هو ما كتبليش الاي في الاوريجينال ايكويشن. يبقى بالتالي الاي اكس بار 2 بي اكس بلس سي يبقى هنا الاي ايكوال 1. يبقى كده على طول اي ايكوال سوري اي ايكوال 1. تاني حضرتك ايه اللي عرفني ان الكوفيشنت اي ايكوال 1؟ والله حضرتك لو كتب ايه اصلا في الكويشن يبقى معناها ان انا في عندي انون تاني الاي والبي والسي. لا ده هو عمل ريموف للاي وسايبها لي كده بس اشوفها. يبقى الكوفيشنت ايه في الاكس بار 2 1. تاني زي ما انت حضرتك كنت تعمل سوليوشن باي فورمولا فكان بيجيب لي الاي والبي والسي اي بي سي. طب الاي 1 البي ايكوال بي السي ايكوال سي. يبقى كده فهمت ان الاي ايكوال. طيب نكمل كده حضرتك. يبقى معنى 7 باور 2 ماينس 4 تايم 1 تايم سي يبقى 4 سي ايكوال 61. اعمل سبتش على طول يبقى نيجاتيف 4 سي 61 ماينس 7 باور 2 اللي هي 49 يبقى نيجاتيف 4 سي ايكوالز 61 ماينس 49 اوفر يبقى على طول اوفر 61 ماينس 49 اوفر على طول مره واحده. يبقى الريزلت بتاعي A ايكوال سوري C ايكوالز نيجاتيف 3. يبقى كده معايا انا ال A طبعا عرفناها 1 ال B كان الريزلت بتاعي 7 ال C ايكوال نيجاتيف 3. ده معنى الجزء الاول بالايه first part from solution. معنى x بار 2 بلس b x بلس c معناها نيجاتيف x بار ده solution بترجع للاوريجينال فورمولا x نيجاتيف b بلس تفهم نيجاتيف b باور 2 minus 4ac and so on. First solution second solution mean radical p power 2 minus 4ac equals 61 so that find b and so these equations b from given negative 1 negative 7 sorry b equal negative 7 so that negative b negative 7 b equal positive 1 and from given equations coefficient x power 2 it means a and non a it means 1 so that a equals 1
and substitute equation x bar 2 minus 4ac x bar 2 minus 4c equals 61 and switch to find c a and b. ده بارت A وبارت B. بارت C كده مع بعض. أنا محتاج حضرتك تتعلم إزاي تعمل سكتش للجراف بطرق بسيطة. هو جايب بيقول لي سكتش تو جراف سكتش جراف y equal x باور 2 وسكتش جراف حضرتك y equals هو ده x بلس يعني في عندي 2 equation. ايه رايك بقى 2 equation دي في واحده بارابولا وتانية ستريت لاين؟ طب ايه اللي اعرفه؟ سيادتك لو عملت اكسباند كده على طول بفكره كده اكس باور 2 زي ما قلت لك يبقى ده اكس باور 2 ماينس 2 اكس بلس 1. ده الاوريجينال ايكويشن اللي هي واي اكس باور بلس 1 اول باور 2 يعني معناها اكس باور 2 ماينس 2 اكس 2 اكس سوري بلس 1. يبقى دي بروبلم. طيب الكلام انا محتاج ايه بقى؟ محتاج 2 بوينت اكس بكام؟ ات واي بكام؟ ات. يعني ايه ات ده؟ زي ما قلت لك انا محتاج الاكس اكسس يبقى الواي بزيرو. محتاج الواي اكسس يبقى يخلي الاكس بزيرو. ده اللي قلته. Find x when y equals 0. Find y when x equals 0. So substitute by 0 to find x equals 0 plus, equals minus 1 all power 2 equal x minus 1 equal 0 يبقى x equals 1. Add x equal 1. Let x 1. Let's write here, draw here. x1. And the second, find y when x equals 0, so that's substitute by 0, y and 0, negative 1 power 2, it means y negative 1 power 2, it means y equals 1. And let here, put here y, draw here, 1. Parabola. اوتوماتيك كده على طول مرة واحدة اهو بس عشان جراف سوري ادي الجراف تقريبا يعني تبقى سيادتك بقى ترسمها كويس افضل من كده. Second equation نفس الطريقة find x و find y. second equation اللي هي y equal half x straight line. عايز الاكس لما تكون at y equals find y at x equals. Find x when y equals 0, so set 0, half x change switch, and the negative x equals negative 2, negative 1, 0 equal negative 1, half x, يبقى x هنا equal negative 2, x كده negative 2. Find y at x equals 0, x equals 0, so that's 0, y equal 1. Y equal 1, and let negative distance, let negative 1, 2, negative 2, and join 2 points. Join 2 points. This is a sketch. Sorry, join 2 points. Wrong. And join 2 points, please. And next, join 2 points. ده الفكرة. الجزء الأول هو إزاي تعمل سكتش تاني. سكتش حضرتك معناها 2 بوينت نمبر A و B. ده الأولى حضرتك بعمل substitute by 0 to find y و substitute by x equal 0 to find x. يعني مرتين بعمل اللي آتي. ف substitute by 0 x equal 0 to find y. substitute by y equal 0 to find x. and draw. ده اسمه سكتش يا فندم. يعني مفيش ارقام معاك فبتعمل سكتش يعني let here draw here 1 draw it and sketch. Sketch number B, y equal half x plus 1, substitute by x equal 0 to find y, substitute by y equal 0 to find x, y equal 1 and y equal y equal 0, y equal negative 2, sorry, x equal negative 2 and y equals 1. Negative 2, 1.
-2 and 1 and let here and join two straight 2-point graph straight line. This is one first point. طيب mean point intersection محتاج point intersection as the graph equal is the intersected point and A. Find length AB. Find length AB. Find the length AB intersection in 2 point. Where is 2 point? Let 2 point put here A and B to find length. 0 coordinate A 0 1 coordinate B coordinate B to find coordinate B. It means point intersection to find coordinate B. Substitute by D to Y is or mean x bar 2 from x bar 2 minus 1 all bar 2 equals half x plus 1 x bar 2 minus 2x plus 1 equals positive half x plus 1 and switch time 2 all equations time 2 2x power 2 plus or 3 over 2 substitute cancel x power 2 minus 2x minus half x equals 0 equal x power 2 equal to 3 over 2 2 plus 3 over 2 x cancel x by x equals 3 over 2 is a point to a 5 over 2 sorry 5 over 2 5 over 2 2 negative 2 negative 1 negative 2.5 means 5 over 2 remove x the x equal 5 over 2 then 2 point بالنسبه لحضرتك الواي احنا جبنا الاولى اللي هي كان الكوردينيت بتاعها نرست 2 3 لينس يس كده الكوردينيت الثاني البوينت الثاني او حضرتك تبقى بوينت 5 yes 5 نرست 2 5 over 2 and 9 over 4 to 5 substitute by k ده 2 point وادي 0.01 وادي الثاني اللي هي 5 over 2 9 over 4 so that to find the length AB by formula AB to find length equal radical x2 minus x1 all power 2 y2 minus y1 all power 2 وكده means substitute by 2 point first point 0 1 and second point 5 over 2 with 9 over 4 so that substitute 0 negative 5 over 2 all power 2 plus 1 minus 9 over 4 all power 2 is a calculator to find the length. It means 2.8. ده الفكرة حضرتك بالنسبة لبوينت سي سكتش برسم سكتش عادي مرة x equal 0 دين y مرة y equal 0 دين x وبرسم ستريت لاين أو الكيرف وحضرتك y equal x equal 0 to 5 ده first part point C AB sketch. هنا بقى ممكن to equality equation to find the length and to find x substitute or original equation. The length x bar radical x2 minus 1 x1 bar 2 y2 minus x1 bar 2. هنا حضرتك برضو ده مهمة نمبر 8 May June 20 May June 20. هنا بيقول لي بقى sketch y equal sin theta. wait sketch y equal sin theta. wait محتاج انا كده اعمل سويتش. طب انت حضرتك السبستيوت عندي كام فيه على طول انت التيبل بتاعي كده اهو بسرعه يا اما بيوز الكالكوليتر اسرع بس احنا نمشي واحده واحده زي ما قلت لك ادي اكس واي
هنا from 0 to 360 يبقى 0 ونختارها بقى حضرتك 90 108 الكواد كله بقى 360. وانت عارف اصلا ساين 0 by using ساين 0 equal 0 so that start point 0 0 وحضرتك الكوزاين تبدا من 1 لكن الساين تبدا اللي هو 0. طيب الجزء الثاني اللي هو ساين 90 كان الفاليو بتاعها 1 يس ادي 1 اكس اكسس واي اكسس 0 9 180 كان ساين 180 طبعا انت عارف 0 و2 في هنا 270 270 and 360 270 كده حضرتك سوري 2 right again 270 360 yes 0 90 108 270 4 point 1 2 3 4 5 4 point 0 5 yes so to do 0 5 90 180 so to do sine 180 equals 0 so that's 0 and substitute by 270 sine 270 equals equal negative 1 get here negative 1 and the sine 360 equals 0. Now to draw curve. لحظة بس أنا الجراف دايما كده طبعا أنت sorry y down and up and down and up yes ده الكيرف. الفكرة حضرتك y equals sin theta جايب range 0 to 360 اللي هو 4 quad from 0 90 180 270 360 and substitute by 0 90 180 to 360 for sin theta to find the result y 0 1 0 0 negative 1 and 0 and draw graph this sketch. يسأل بقى حضرتك Scalar follows the symmetry. Symmetry means look 0 up 1 to 180. 0 1 to 100. A line symmetry here. line symmetry. Center عندي كده في روتيشن في عندي حضرتك روتيشن كده مش شكل روتيشن الجزء الثاني يعني روتيشن نيجاتيف 1 1 180 سنتر يبقى 0 يبقى معناها 180 and 0 سنتر 108 and 0 سنتر set rotation يبقى معنى describe يبقى ده حضرتك بتقول له السنتر 108 to 0 وحضرتك اصلا اللي هو rotation line symmetry كان rotation line symmetry كان 2 rotational line symmetry كان عندي 2 part 1 and 2 part 2 ده point نمبر 1. هنا بيقول لي solve equation ده سهل جراف خلاص عملنا substitute by sorry 0 to 360 والجراف وبعد كده line symmetry بتاعي 2 equality part والسنتر عندي 108 and 0. هنا بقى بيقول لي solve equation برضه solve equation 4x كأن أنا قلت لك بقى 4x أخليها 4x minus 1 كأنها equation equal برضه يبقى find x أو let تقول له مثلا قلت لك قبل كده عشان ما تلخبطش الدنيا فيها وتخاف منها بتقول لك قلت لك let sin x equals x let point x or y in anything 4x minus 1 equal 2 so that's which 4x equal 3 and x equal 3 over 4
x equals sine theta, so that sine theta, sine x, sorry, equal 3 over 4. Find x inverse sine 3 over 4 means the angle by calculator. Equal x equals sorry, x angle equals 48.59 or 48.6. 48.6, yes. 48.6. ده first value في الكويشن. first value دي قلت لحضرتك دايما تفتكر الفورمولا اللي علمناها لك اللي هي استيك رول. انت بتتكلم على الساين وبوزيتيف 3 over 4 يبقى في عندي فيرست وفي عندي سكند. الساين بتكون بوزيتيف في الفيرست، all الساين كوزاين تان بوزيتيف. هنا بس الساين هي البوزيتيف اللي هي ريبريزنت باي اكسس هنا بوزيتيف، والساين بوزيتيف اللي هي 108 to second equation 180 minus 48.6 48.6 yes. The result 180 minus 48.6 equals 131 equal 13. يبقى هنا الانجل 131.4 first angle كانت 48.6. ده حضرتك الايكويشن. بالتالي اللي هو سولوشن فور ساين اكس بلس 1. قلت لك بس عشان ما تلخبطش وتخاف من الساين او كوزين او تان كوزين قصدي او تان. ممكن تقول له بقى let sin x equal x وتعمل simple equation وتحلها. تقول له بقى sin x equals 3 over 4 وتجيب inverse sin للانجل inverse angle 3 over 4 كان اللي هو حضرتك 3 over 4 48. تخلي بالك ان الساين كانت بوزيتيف يبقى تعمل استيك رول A S T K يبقى A all الساين كوزين والتان هما البوزيتيف والاس هي سكند بارت حضرتك البوزيتيف يبقى 180 ماينس الانجل في السكند. ده السوليوشن. نمبر سي برضو جايبها سوري نمبر سي جايبها عندك x باور 2 بلس 10 plus 14 in parabola find from x power 2 plus a x power 2 عايزة from x plus a all power 2 plus b ده is x power 2 plus 10x plus 14. قلت لحضرتك الروت للx x 5 half coefficient 5 all power 2 plus 14 minus 5 power 2 5 يبقى كده معناها x plus 5 all power 2 plus 14 minus 25 25 yes this is equal x power 2 5 minus 13 كنت بحسبها 14 minus 25 equal. ده الفاينل فاينل ريزلت. طيب اكيد هستفيد منه حاجه في الجزء اللي جاي بالنسبه للسكتش يعني. فبرضه هنا جايب لي equations y x باور 2 plus 10x plus 14. قلت لحضرتك اي سكتش يبقى find y when x equals 0 find x when y equals 0. طيب حضرتك هنا substitute by y by x equals 0 so that 0 0 يبقى y equal 14. y equal 14. Let put 0 and let here 14 and draw here 14 yes. And to find the x-axis what y equals 0 so that's 0 x power 2 plus 10x plus 14 by factorization so that x 14 equals maybe by formula a
equals 1 B equals 10 C equals 14 by formula اللي هي x باور 2 x equal negative b positive negative b باور 2 for a c over 2a. Then substitute by formula coefficient عندي a1 yes b10 c14 substitute yes equals find then x equals مرة x equal negative 5 positive root 11 or x equals negative 5 negative root 11. ده nearest طبعا بالديسيمال nearest to negative 1.68 and the nearest to negative 8 x equal negative 8 and negative 8.30. And substitute by let negative 0, negative 1, negative 3 part, negative 5, 3 part, negative 8 to find arrive to negative 8. So that nearest اللي هي حضرتك negative 1.68 nearest 1.68 is عشان هنا 5 negative and negative 2 مش negative 2 second يعني معناها negative 2 هي negative 8.3 yes negative 8.3 yes. طيب أنا دلوقتي محتاج الواي اللي عندي أنا قلت لحضرتك إن معايا original equation عندها اللي هو فوق ده y x باور 2 بلس 10 x أهو جبت اللي عندي x بلس 5 all باور 2 minus minus 13 minus 13 minus 13 from x equals هنا 10 تاني برضه تاني كده sorry x equal 13 yes negative 13 negative 11 بس was that by 8 negative 8 negative sorry 13 so negative هنا x باور 2 تاني x باور 10 x plus 14 كان طلعناها x minus positive 5 باور 2 minus 13 so it's 0.30 yes write down yes sketch 13 and x axis البوينت عندي في البوينت هنا اللي هو الايكويشن اللي طلعناها عشان تجيب الاكس بتاعك x plus 5 and 13 5 باور 2 plus 13 yes يبقى then x axis negative 5 at the negative 5 and to arrive to this point negative 5 yes 25 to find 25 power 2 positive it means negative negative 11 negative 25 again 25 minus 14 13 equals sorry negative لا negative صح 13 this point عندي يبقى كده 14 this point graph 30 ده سكتش عندي البوينت اللي هي حضرتك انا من الاول كده جراف ده عادي على سيمتري وعند سبستو باي 0 نيجاتيف 2 3 180 وعند روتيشن عندي سكرايب فور على السنتر 0 وبعد كده عملت ساين فور ساين قلت لك ساين اكس ايكوال اكس اكسس بعد كده بنحتاج الجراف ده فيه عندي هنا 14 5 باور 2 ده 25 سوري لا 25 ماينس لذلك هنا وقفت دقيقة لأن هي أصلا كده مش مظبوطة 25 سوري 25 minus 4 equal 11 negative 11 and complete صح كده negative 11 سيس negative 11 negative اللي هي حضرتك x باور 2 plus 5 all باور 2 minus 13
سوري ماينس 14 اللي هو بوزيتيف ده 14 اهو 14 بريموف this part ماشي 14 ماينس نيجاتيف 25 النيجاتيف 5 it means x باور x بلس 5 all باور 2 minus f. طب كده حضرتك ادي البوينت. طب ايه معناها البوينت اللي هي 5 and negative 11 5 it means negative 5 and negative 11 it mean minimum point at negative 5 and 11 negative 5 and 11 negative 5 and 11 is minimum point اللي هي جايه من كيرف حضرتك. البوينت اللي قلت لها هتستفيد منها اللي هي x plus a باور 2 فكانت x plus 5 all باور 2 فالريزلت سوري 5 and negative 11 change the sign 5 it means positive negative 5 and negative 11 it means minimum point يبقى حضرتك عملت درو على نفس الفكره negative 5 and minimum. This is equation. X bar 2 plus 10x it means coordinate find the x هنا عشان تعمل سكتش حضرتك find both y equal 0 to find the x and both x equal 0 to find y by factorize by formula decimal negative 1 and 6.8 negative 3 negative 8.3 1 and negative حضرتك تاني بقى ايه المعنى اللي البوينت اللي هو اللي قلت لك هتستفيد منه اللي هو بوزيتيف 5 and نيجاتيف 11 سوري كانت اول عمليه 13 سوري يعني 5 لذلك بقول لك اعمل تشيك دايما في السيشن كده بقول لك اعمل تشيك في الانسر قبل ما تسيبها بس انا اخطات في السبتراكت ف it means positive 5 and 11 it means negative 5 and negative 9 negative 11 equal minimum point negative 5 and negative 11 equal point and intersection negative 1.68 and negative 8.2 to join this graph. And last number بس أنا نفس الفكرة وبسيطة جدا اللي هسيبها لك ممكن معناها تحلها بس أنا محتاج أعلمك الجزء الأول ده. To unknown B and A find AB so that substitute by 0 first equation to find to y equal 4 plus A plus B bracket 0 so that A equals 4 and substitute by 1 to find y 1 equal A اللي هي 4 plus B time 1 اللي هي B يبقى then B equal negative 3 يبقى B equal negative 3 ده أحاول أوضح لك بسرعة الأسئلة وإيه معناها وإيه معنى كل كلمة وتكمل أنت الجراف. ده draw the tangent on 0 and 4 0 and 4 فين 0 4 ادي 0 حضرتك وادي 4 معناها parallel x axis من y equal 4 ده لا يعني ترسم جراف هنا straight line سوري parallel x axis لما بيقول لي 0 4 فهيبقى parallel x axis يبقى بوينت عندك الايكويشن هتبقى حضرتك y equal 4 equation the equation tangent of x equal negative 1 y equal كذا find the equation tangent y equal positive. تلاحظ هنا بس حضرتك ال y gradient equal positive 6x لما يكون عندي ال x equal negative 1 أو at point negative 1 يبقى حضرتك محتاج الانفيرس ليها x equal 1 يبقى تمين y equal negative 6 أو negative 6x plus والموضوع حضرتك هنا at x equal 1 و at x equal 1. second point طبعا سيادتك تعمل completely والكلام ده وتعمل درو وتخلي بالك من قلت لك اهم نقطه عندي ادي الزيرو وتجيب الفيرتيكال لاين والهوريزونتال لاين الفيرتيكال لاين والهوريزونتال لاين تشتغل. نمبر 2 في برضه هنا اكزامبل كله برضه cubic equation from 2AB over 2 part C محتاج يكون ايه اللي هو حضرتك cubic equation. طيب
cubic equation فين بقى حضرتك اهو cubic equation y ادي first equation y equal 1 plus 5 over 3 minus x ده first equation given and original equation فوق كده y equal a plus b وقلنا ال a before will be the negative 3. Sorry to write it. So that a 4 and negative 3. 4 and negative 3 x equals y. تقريبا كده 4 and negative 3. Yes. A and b x bar 2. b x bar 2. b x bar 2. The equation عندي y equal a plus b x bar 2 الفيرست equation substituted by to find or a to find b كانت 4 و negative 3. ده محتاجة يكون cubic equation عادي remove يعني حضرتك 1 plus 5 over 3 minus x plus 4 minus 3x bar 2 ممكن أعمل expand by x bar 3 أو أعمل switch الأول هنا ده 1 يبقى حضرتك 5 over 3 minus x positive 1 negative 1 means 3 4 minus 3x bar 2 minus 1 and this equals 5 over 3 minus x equal 4 minus 1 equals 3 and 3x bar 2 over 1 cross multiplication so that equals or first expand multiply by 3 minus x to both sides هنا بقى وصلت بيها للأبسط بالطريقة دي فهنا cross multiplication 1 times 5 equal 5 3 minus 3x bar 2 times 3 minus x is equals expand هنا ممكن اخد coefficient هنا الاول 5 3 1 minus x bar 2 مع 3 minus x 1 time expand لغايه تعمل 1 الاول 3 وادي 1 minus x bar 2 مع 3 minus x طبعا حضرتك هتكمل ادي 5 3 1 minus 2x plus x bar 2 times اللي هو 3 minus x2 arrive لغاية ما تكمل توصل للسوليوشن عندي اللي هو كان حضرتك final answer 3x bar 2 مع 9 3x bar 3 سوري مع 9x bar 2 minus 3x positive 4 equal 0. This is final answer. نقولها تاني الفكرة بسيطة بالنسبة للجراف هنا طبعا انت هتكملها في الجراف بس انا بديك الهنتس اللي هي نمبر A ده كان اكزام February March 2021 كان question number 6 السؤال بيقول لي ay equal a plus b equal x bar 2 substituted by 0 and 4 y so that 1 plus 4 b times 0 so that b a equal 4 and substituted by 1 1 4 a 4 equal b equal negative 4 ده حضرتك التنجنت برسم تنجنت عادي وبعد كده برسم ايه معنى at x negative 1 و at x y 1 and change the sign to هنا بكمل التيبل وبعد كده برسم جراف واطلع البوينت انترسكشن اللي هو بوينت انترسكشن مع الاوريجينال ايكويشن بيهمني البوينت ده الفيرست ايكويشن عندي فيرست جيفن y equal a plus bx ده ال a y equal 4 minus 4x bar 2 وهنا حضرتك بنكمل الجراف to arrive 3x bar 3 minus x bar 2 3x plus 4 ده الفاينل انسر ده كان second part من equation انا قلت لحضرتك هنا تخلي بالك من الساين وسكتش وايه معنى point يعني هنا to find solution find x خليها sin x equal 1 يعني let x equal sin x equal x وبعد كده find x خلي بالك من استيك رول والبوزيتيف والنيجاتيف دي الحاجات اللي تخلي بالك منها ومعنى البوينت ده معلش هنا كان 14 minus 25 كتبتها انا 13 وهي حضرتك نيجاتيف 11 سوري فهنا كمل بقى ايه معنى 5 and negative 11 معناها minimum point negative 5 and negative 11 minimum point at
negative point minimum point negative 11 add x equal negative 5. بعد كده حضرتك solution by formula to find x. انا محتاج المينيمم بوينت هنا، يبقى انت حضرتك محتاج الاكس اكسس والواي اكسس والمينيمم بوينت للكيرف عشان تطلع اكزاكتلي. ده كل اللي خدناه في الجراف، وهنا حضرتك ده معنى بوينت للسكشن وازاي ترسمه. ده كل الريفيجن بالنسبه للجراف لطلبه جنب اول ليفل، وان شاء الله ارجو الاستفاده منه برضه عشان تشد حيلك بقى يا شباب جامد في الفتره دي وتشتغل اكتر ان شاء الله. ده خير. شكرا لحضراتكم، نتقابل المره الجايه في التريجونومتري. شكرا لحضراتكم. سوري في الدرس كده اخذنا تريجونومتري واخذنا الفيكتور. شوف تقريبا probability، هنشوف اي شابتر تاني ان شاء الله. شكرا لحضراتكم ان شاء الله. وبرضه الستاتستكس اللي هي برضه الطلبه قالت لي عليها، برضه ليها برضه سيشن معين اسجله وابعته لكم ان شاء الله. وشكرا لحضراتكم ان شاء الله. شكرا.